jami abic, tye jami abic ma alego Rubanga ni owek adok i palament acobi. Aneno calo kerona twero, wun wuwiny jami abic eni. Ka wuneno ni kerona pe twero, it's okay, wuyer ngat ma twero, ento pe wuo iye. An bene wulok acok tum, pe abilwongo wa nying ngat mo. Pien yat ma peya itongo myero kingi lwite. An pe aromo lok i kom ngat ma pe angeyo wa wonne. Ci gwok okwanyo kit wonne go, obong tyen dyang ma ngecce oto me ngecce. Ci dong in iloko i kome ni ebitimo ngo? Meno te time en gin ma wonne timo kikome. Ci nongo lokke ngayo, an bene mwakana dong ocito 48. Lutino mogo ka matino ka gin ka gitimo bal, pe icik i teng yo, in iwaco kong in i wod anga, ci wabibino gang. Pe kicako lok i teng yo. Ho, ento pe bitime. Jami abic, me acel, dwone pe. Dwone pe, dwone pe winyo i Uganda. Tobine orii ka cek. Pud tuk atuka ki kwir ba, ka wanyero wanyero ni lak matar. Miya adek, miya angwen, miya acel awaco ni kwowa pud tye, awaco lutinowa pud tye i lum, miya adek awaco lok pa PDM, miya angwen cam cana ma tye i Pader District Local Government. Cwinya cwer ma konye pe. Pader odoko district miyo mo ma konye pe. Obwoyo PLS oneko Pader. Dwoo mo tye pa der laja ki wilo ka icito i opic pa chairman LC5 ibinongo TV screen moni rom ki cal laini kiryo ni kiwilo million pirobiro. Kicoyo wa waraga bot IGG, IGG ka obino makogi mogo ruko calo ka Yoweri mogo ruko bongo mony. Bongo mony wan oyeri yam ni ikony ki dano me ryemo lukwo kare dok tye tic kwede me gengo ki ngo ki kor. Ata bed dong ka wacito i parliament wabimoko cik ka ngat o retire ki i mony pe guruk bongo mony mo keken. Wabed marom. Waromo ye ni giyik in kede aye ento pe iwot kede in dong i retire woko. Iwot dok kede me ngo? Pa dee kwo ma tye iye pat. Obedo wek kicoyi tic, myero imi milion adek wek kicoyi driver, wek kicoyi laywe ot milion aryo. Ticce dong itye miyo wadi o ki lurem. Okidi Festo koro ocwalo nyako omwonyo gaba. Ngat ma loyo miyo tic pa dee weng en omwonyo gaba. Gucoyo wadi o ki lurem keken. Eni dong bene pe myero gilwongi pa dee district local government, myero gilwongi Puranga district local government. Two mo pa dee kany, gudi, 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 gudi. Yo ogonyo dong iloro mwaka adek, mon mogo nywalo i dye yo, mutoka pe kato. Yo ogonyo mwaka adek dong iloro, jo ma obino ayeto donga-ni, eno ni jo ma myero oyeti, jo ma pe oyubo yo ogonyo. An abedo wa i Barcelona ka ca in iyeta me ngo ca? An okwanyo rwom mo ki i nguta, in dok ibino ayeta? In bulu ma pe iwinyo lok, ikelo dako manyen, iryemo dako macon-nu. Obedo dako manyen dong wiye pe niangi. In dok icako yeto dako macon ma iryemo-ni. Arijo, lokke dong nining mo? Hoi! Ali tika pic pic te oniang. Hoi! Ali acigi pyeca wa icwa wer. Ka watyeko en dong ibino icako wer. Ci iwer amwoco moro, won pa amwoco moro, cung ka apenyi dong ka wer amwoco moro. Cung ka apenyi dong amwoco moro. Thank you waca kwer ni pa cun governor. Amewa i koko. Thank you waca kwer ni pa cun. Amewa i koko. Mano ineno latela mano tye calo megi mano loko ngo? Clear that the barracks is on the other side of the road. It was not on both sides of the road. Now that I'm going back to parliament, I'm going to move a motion in parliament that the army barracks be fenced permanently like the way Gulu barracks is fenced. Because every day, Barak omwony ki celo calo ma Gulu-ni wek dano ma kany ma woko obed agonya. Pe giromo bedo wiye wiye kumeno. Secondly, ket dok wek awac i leb mono, because of my activism. I thank the President of Uganda for issuing an executive order on Balaalo and on charcoal. Now I have seen some of you Balaalo here. There was a man standing here. The president has said Balaalo should leave Acholi land. And that is the reason I talked to the president and I agreed to support him in this election. Now, for you, you don't want to leave. You think you are more important than the president. You wait. On the 19th, I am mobilizing the community here to come and cut any cow that has not complied with the presidential executive. Amito cwalo cawa pien cawa makato dok odingo miyo akelo Dennis Apeja atye won kom me Padil Town Council apoyo tutwal. Apoyowu matek jo ma tye Paris, ya yom me nenowu. An nya onen Bosco wayo ca peko ni wabiloko jami madwong ci wugwok pi pa Honourable Dongo to obed kit ma wod tye ka nen kwede tyene. Nyonyo peko nyonyo aye! Wan oneno wa ki lwagi gudu ma gubedo wa tye ki trading center mapat pat madwong ata-ni onongo tye. Ka dong pe iwaco ni dongo lobo tye pa dec ci nongo myero pe ipwo wa Museveni bene. Wan wangeyo cukul adi ma kirocogi, wangeyo cukul adi ma kicakogi, watye ki kilak gin. Kare ma kiyubo ni nongo nga ma tye MP? En ituco pii gangu ni nongo nga ma tye MP? So in ibedo ka gamo lok eno-ni ki ngat ma waco ni mwaka pyeraryo odongo lobo pe, ma nyuto ni ka iwaco ni mwaka pyeraryo odongo lobo pe, tyen loko ni President Museveni pud tiyo. Pien kwede wan weng waneno ni Uganda Museveni okelo dongo lobo mapol. En mwaka pyeraryo ma ikwano i weng ni odongo lobo tye ka timo ngo? Tye ka bino. Ci tic pa latela en aye pol kare yelo wi lubol kwir. Dano tamo ni latela ka tye i tela myero kubed kabed calo pocket money ne. Tic ma latela timo myero otim tic ma kwako lwak ducu. Ka kikelo cukul, tyen lok ni dano weng tiyo kwede. Ni ka kinyumi dako, ci dong eni ikwano i kin dongo lobo. Man gin ma myero dano gunge. Kombeddi gin atye atime, kikwanyo lutino ka kemo koc kany kiringo kwede awere, kirukogi ki abrol ni waculo lutino weng dong i gang kwan. Kong ki kany ka in dong ipenyo latin anga, litino anga gi ma kiculogi? Eno ni omyero obed lagam. Ki bene ka in dong icul, in dong kiculo latinni. Wan kodi wan acoli, wan tye ki peko i lok kom cukul. Anga ma pe ka culo kwan gange? Ka dong kiculo megi in ibolo, wan pe waromo bolo ma pe kiculo mewa. En lagamme myero ngat acel obed kede kwene. So in bene in tye ka culo latinni, icato dyel ityeko, kikwanyo megi odong okelo in kiculo. In bene iromo goyo lukare ma lebi laeni-ni iye, kun nongo iyelle kekeni ni en dong onongo ma kikelo eno. So in iyubo wa gudu. Kel yub ot yat. Lim ma gamente miyo me kelone piny lub kore pe kikwal ki i distrik. Tic pa latela eno. Kare ma wan obot tye i palament wun wungeyo wegi kom abic mubedo pa der weng nongo tye i preca lok kom lim pa lwak. Tekki gin mo obino ni tap nongo en obino i radio ka yaro i ngo ma palament ocwaro piny. An pe aniang mwaka abic-ci program me radio adi ma latela ma tye i kom obino nino mo i redio me tito wun lupader ni kobedo ni gine kuman man man watero tye kuman man nyo ya cwer pien gine kuman man pe ka tine. So in iyero ngat acel otunyo kota won kom abic kun myero gucim wange ci dong in tele bedo ni in i lagam ma myero wun lwak wugam pien ka gicwalo ngat mo ni latela ba myero obed ngat ma tye ki wel. Tela pe mito ber kit. Tela mito ngat ma twero aye. Ber kit tye i kin keny i kin laco ki dako. Yes. So gin an omyero awac botwu eno pi caa matir ka cwalo bene waco ni ka bul madit tye matir pe timo ngo wan idok piny. So wan pud wabibedo ki bedo piny mogo ma wabirwatte bene ketwu. I dul matino tino waromo bino bene wayubo wang oo, boko lok mogo bedo tye, ci lok mukene wabinyamone. Wuye wek ajol ot obol wubin wulok.